Vision che al à vude Isaie, fi di Amo, sun Jude e sun Jerusalem. Al sucedarà che tai timps a vignî la monde cjase dal Signôr a sarà stabilide su la spice das monts e si alçarà sù parsore dai cuei. Ducj i forescj a coraran di jê e a vignaran un grum di popui disint: Vignît, anìn su la mont dal Signôr, tal templi di Diu di Jacop, par che nus insegni lis sôs stradis e che i podìn lâ indenant pai siei trois. Parcè che di Sion a vignarà fûr la leç e di Jerusalem la peraule dal Signôr. Lui al sarà judiç fra i forescj e al decidarà di une vore di popui. A mudaran lis lôr spadis in sapis e lis lôr lancis in falcets. Une gjernazie no alçarà la spade cuintri di une altre e no praticaran plui la vuere. Cjase di Jacop, vignît, anìn indenant te lûs dal Signôr. Propit tu âs butât di bande il to popul, la cjase di Jacop, parcè che a son fodrâts di induvinins e di strolics sul stamp dai Filisteus e a trafichin cui forescj. La sô tiere a je incolme di aur e di arint, i siei tesaurs a no àn limit. La sô tiere a je incolme di cjavai e no si rive adore di contâ i siei cjars. La sô tiere a je incolme di idui. Si pleìn denant de vore das lôr mans, denant di ce che a àn fat i lôr dêts. Il mortâl al sarà sbassât, l'om al sarà umiliât, no sta perdonâur. Jentre tas cretis, platiti tal pulvin, denant dal terôr dal Signôr e denant dal splendôr da sô maiestât. I supierbios fra i mortâi a saran umiliâts, la arogance dai oms a sarà sbassade. Dome il Signôr al sarà puartât in alt in chê dì, parcè che il Signôr das schiriis al à une zornade cuintri dut ce che al è alterât e supierbios, cuintri dut ce che al è masse alçât par umiliâlu, cuintri ducj i cedris dal Liban alts e impilâts, cuintri ducj i rois dal Basan, cuintri dutis lis monts superbiosis, cuintri dutis lis colinis plui altis, cuintri dutis lis toressis altis, cuintri ducj i mûrs rinfuarçâts, cuintri dutis lis nâfs di Tarsis, cuintri dutis lis barcjis di lusso. E sarà sbassade la arogance dai mortâi e umiliade la superbie dai oms. Dome il Signôr al sarà puartât in alt in chê dì. I idui a saran svinidrîts dal dut, a jentraran tai forans des cretis e tai landris de tiere, denant dal terôr dal Signôr e denant de glorie de sô maiestât, cuant che si jevarà sù par fâ trimâ la tiere. In chê dì i oms a butaran i lôr idui d'aur e i lôr idui d'arint, che si vevin fats par adorâju, a las surîs e ai gnotui, cuant che a jentraran tai forans des cretis e tais lambris dai clapons, denant dal terôr dal Signôr e denant dal splendôr da sô maiestât, cuant che si jevarà sù a scjassâ la tiere. Finîle di stâ fidâts sul om, che al à tas sôs narilis dome une soflade, parcè che ce tant puedial valê?